Күлмүрдес күйүнгө хастардынан күндү көрөчүлөр сайыңы сынылан кенеттен сака сатаабатага суук таары ахага сефирге үлөтүн сагалыр. Кас күн айы сарсерда 10 час 15 мүнөттен ахага сефирге биги сака талаанак жогурдак мындыр толкуйдак жанрын сырдатыкпыт. Арас оңоктору оңорон кепсен көрдөрүкпыт. Бу хастарда биги саңа телевизионный сезон мутун тыяра Прокопьевны катары арыябыт. Биги бүгүнгө эфирге бу леттериңден саңа техника тугунан кепсекпыт. Оннан киһи бу аяр кута айылганы кытары сыгыннагын кепсекпит каяндаганы бу айылганы кытары киһи симнестеганере тугере саңаны сонуну аяр онуха жер кинин керкетер күнгө айылганы оюлур арама оңорон көрдөрүкпит үтө күннен туяра үтө күннен мен туяра демин ыл элбек оола ыл етебин онна бу Крав студияга өлелей келбидем. Де туяра бугайын эн тух саңаны сонуну арыйдын, оңордуң, оннам олугум уларыйда дебитин же, олтугуна биги көрөчүлөр битигер анан кепсиякка күндү көрөчүлөр биги агас фир гөлөлейбит, берине мен София Наумова ытабын, онан ыйтыктак булакытына биги телефон мутугар, ватсап мутугар суруйын, оннам кепсетибитигер кыттыгын ден ыңырабыт. Туяра. Мен бахайын элбага таккуйдан, олох айылганы кытта алтыган, олох күстэ хана ылынамын, олох бун бу көхөңеттен посту уларыттым дияққа хэп. Эрдэ мен дворец детства лилихи жыбытым, ағысыл тухары лего кружогын ыппытым. Онна бу крав студия элбах направленилах, онну тэнэ бэвин сайын наратария, бэм опупын үлэстатария, Бу студияга үлле келбитим. Онна саңа бу туку техниканы баалыы гытчабын. Аха. Аха, туяра же бу беги көрөчүлөр битигер анан кепсиякка бу леттеринг ден техника бу саңа киренерди. Аха, бу тук техниканы онда интерьери киргетерге маны беги кайдак тоганы кытын себеби. Аха. Леттеринг ден Писар ден урут барыта ди. Писар ден барыта оны бочар красивый бочар. Инде күрді білеген бұлағына леттеріңінен үші байы мотивационный картинкалары оңырылдар. Даже курсы интернет қағыталар ди. Рағаны мотивируші. Онна мұны красивый байытық, үші байытық интерьері кергетер, футболка да кергетер. Ну, тугу туттар даже телефон даже чахолын кергет яққа хэп. Оны мен бұлағына бұл сахалы именно тылары инне композиция орын хаглык марын. Алата бу леттеринден бу дорғоннор бутун, бу колар бутун кыргыбайды икеги бейте тугу толкуйда бутунан, санабутунан, арас шрибинан сурьяхын болар болмагати. Колабур арагына стиль бар. Арагына жондор колабур туакка компьютерге бисеттен тахаралдар болмактарына киги бейтин элитинен же бу леттеринден техниканы туганан интерьерин кергетен сеп, арас берген этидери сурюен сеп, ону биги бүгүн же арамыңорон көрдүрөт, ону же арамыңорор бутугар бигека айылган материалдар эмен адала болалдар же, ону же тух-тух эстенаданы. Биги бу бүгүн фоторамка оңорор бутур, любой фоторамка хабыс саңата болбатар, эрге фоторамкалах эм боллахатны ону лыккытын сеп, ону лахтах буллагыны ышкурканан аалан делби аалангын хотоңун ол мынык блестящая хох булар дери мынык каякын аалаган онтон красканын сото болот бу например София бу золотой акриловой краска болсун же бу или ваше любой ремонттан ордубут краска мен туганы катын сеп онна эрке рамкалар например олох ки ылайы бары булу элбах бай атнатын стилдах фоторамкалар ону бардын бийжифинен краскалар да ошо бай композиция да мурук катын сеп Туярын тонже бу фоторамка бутын же кая эркинигер урук бутын себий. Же бит кая мындыгын кергетен себий. Бу маннык именно леттеринген дох бар тылы хурьян барыңыт бәгі коскутугар, утыр коскутугар хөбілер тылынан тематикалах деп. Коска, например, спокойной ночи ден орын тағар енде көрдік. Или приятного аппетита ден кухняға енде көрдік. Менегестік ахан енде көрдік. Бүгін бұл ана
Тох миннигес күһүн көмүс күнген композиция аңырту. Оны оңырохпут, оны тахынан гербарынан кергетехпит. Айылға материалларын қаянда тұханабыд? Аха, қаянда тұханабыд бүгін, потому что бігі нәхіп дүйбіт айылғаны, олық айылғаны таптыйбіт. Оны үші байды композиция оран келейдехпіт. Өсі оны тұханан себекке, әлбәқ кеге, например, хайын, нәхші себеккелер үнәділер, оны қатаралара болу, оны тұханан үші байды қартыңнан оран, әнек кергетек қағып. Оны бұл вариант самый Барстой дикаһа, даже хатан рухитават такие хатын сертиев кулдук. Леттеринга бу мен вспомогательный трафарет тахты кенигер манык. Канан барта ровно болар гына, онна ханга хагалыр боллах катна, обычно линейкер тетрадлы катын хэп, онна фломастер манык кистек киген баллар. Обычно детская магазинарга, онна ше байдык илигитен хайнаран хуриян кориак катын сэп. Сәт, жәрім, тұяра бұл маңында ән арас шрифтар тұғы мүккінде. Оны қарындағынан сұрыер ордықты, әбетер фуламастерінан сұрыер ордықты. Қантықатын ән күрәтшілер бітігер сүбелейінде? Амбастан маңы композиция мұрар ғарқан бай бет. На самом деле, күрдіқіне барыстой күрдіқтағыны мен буквалары ортатын сүйеғынан араран, ортаты қанына барын, білен. Шебайды қайыққын хөбәбет. Арағаны техника, бұқының орыр интернет қандыргал бақ стил бар, оны бардың даже комбинируйды оққын хөб. Онна, например, мен бұ артын атын стиллері сұруйдым манна, барыта тұқ деққа хөбе. Гротекс деққа хөб, онна латинскай бұқ олар. Онна декорирование ден бары бит. Олог арахны тылары элбеха бит. Оны шебай бу кенеген ылыңын даже бәйін бәйін өретек консеп, или курстарға, или видео даже көріңін, ютубка ме видеолар балары бит. Онна судургу, оғыларғы, например, бочатырын тупсаратария, онна творческая оңырын хайяқтырын, туханықтырын сәбебет. Кім бағар жетігер бұ, үлден кімнеқ болығына бұ, көміс күйін кәлбетінен, жемдеген бары жетігер олар ұмыт, күрі күйін жетігер олар ұлық бұд, ол бір емеға бұ, леттерін ден техниканы әйге бағылығы қытын сөп, саңыны сағылығы қытын сөп, тұққа мет беріне қытын сөп. Туярын тәнен бәйін жәбу, пед институт технология ұчыталын үйлетін бағылыр өреққа өрім бітін. Бұйдені қайдақтал бүкіні, юнна. Мен бұл үйдені случайны талбыдым дек қойып, отшыларға нұға әдірбін, олақ тұқ болар бұн білбе дейін әбіппін. Оны қадары агитиға барық бұн, олақ барын нұрық құрдой жаннар болу, енді ғанай бұн олақ бірмән, художник, тиелдер бұғылақ деймін, олақ құттанымын бар батағын, оны білін кәлін кәмсін әбін дейі күлдік. Ол хен қырықыда баға да бар болын, тұғыр хатаба болын, хен бір барын дейхтін барабын, бұл, например, осқолын тірәрі хатар оғыларда ағын жаңа. Онна әлбәқ профориентационный тұқтарға хатсық қанады біт. Дейханы бұн бігі отшыларға оның дәребіне хоқ бұллады дейі күлдік. Онна білген кәлемін онтан кәмсін әбін. Онна өтім өсі де береме бар, өсі де верін еқпін сөп, өші бай курстар балылар, оны мұнны күттары күттіме тәңі верін хатсабын. Например, білген керамикаға верін хатсабын. Оның тағанан живописка мей верін хатсабын. Тәм, онтан жәбу түгері оңырор, саңаға үйренер, жие әйгеттен сағалынар жи. Елгін бұ оғар дәққына оныман оңырор көрдері біттірін түхі өйілер әдей, түгі сөбілен оңырор әдегіней. Мен қырағы жаммын алауқ тұғы дөтчар бай оғадым. Күні бұға жияға олар әрдім. Ол ең бәң бәбір оларын әрімен ұрғой дұғыр әдім. Құржоқтарген ғыдзуад әдім олауқ. Нәңірі күбістаннен оғадым. Басы бәң бәбіттен сағалым қайда ғанек әбітім болар деймін. Үші байдық олар әрімен ұрғой дұғыр әдім, олауқ ең кире-кире кәпсән дағыр әдім. Олақ нәға әбілерді, оны модельер болуқпын бар әрдім қырағатсынмын. Нәте 11 класс күші байтық дегенін қағылан әмін тоқтан қалбыдым. Әжі бұл фоторамканы мен қырасқылы оларауын, оны
Қандық бағар краска бар сарду, әметер бұ акриловай краска, ордық күрғывай дүйіне тағар арду, әмі тағар арду. Қандық бағар краска басын хөп, но желательно гуаш ең басы бат, конечно. Акриловай по любым художественный, по любым материалам басар. Краскалы көп, онна фоторамкалары бартын, нек бір стилях видеоінен, даже смотря по настроению, по вашему дизайну интерьера, краскалы көтін көп. Кім қайдақ көрірінен, кім қайдақ өңіхе білгірінен болдыға дей. Онна ше бай лайфхак бар, коробка бар деймін, обычная коробка, из-под обуви даже, оны рамканы клейден бігілдері өт. Клеем пистолетом, но еще бывает стена или бегалер, а что она полка, рамка была, или еще бывает, она мне была вот такая. Я вот он, где бы, манник техника на туганан, бу фоторамка, мы работаем тугар, бегаем, колор, манник фоторамка надо, краска надо, бу клей надо. Вот он, где бы леттерине, краска, мы работаем тугар. Урхидур бутугар, арашири бумарар бутугар, қандык туқтарына, қарындастарына. Мен бұл аны бұл леттеріңа шығайдық, бұл скотчыл бұдым, үйәтінен маңыз, адақ мұпын қадырымды, маңыз кім бұдым, онын үйәтінен дұға күрдің абуатқала бұдым, алыра түкіратік түйәрін бұран әме алыра түттен абуатқала бұдым, онын линейканың маңыз прямығым бұдым. Онна буквалары примерный размердарын линейканын тарды бұдып. Обычный карандаш, лучше механический, бұл точилкаламат карандаш. Более чисто хурьер, механический карандаш тұрды ғаны қағып. Онна ластик карбланы желательно маннык клячканы лыханады, потому что маннык соттоқ бұтына бардың оборонылар бұл ластик. Манан тоқтағаны қаршыйскім мат, онна бумага бұд кеттей бәт, ұчаға қырсывайды күштеуға дейін. Вот, онна бұланы, можна обычный маннык маркердар баларды ұрғой тұр, ол оннык маркердары туғаны қағат, или маннык экономный вариант гелевая ручка, или линер, онна маннык маркер. Обычный чорный маркер. Оның қарадың берелікті. Мен бардың бұрауалы ғатығын аға. Оңырарын ғатығын әлбәқ. Бұл бігі көрәтшілер бұл дейталдар. Олған жаңға мастер-класс оңыру өді дейділер. Бұл технология бұлақ леттеріңі. Леттеріңі оңыр. Қанына білсе қойу дейділер. Бұл Крафт студияға Инстаграмға дейрек құрек құхап, администраторға оны бұл леттерін деңі келек құтын әріп, оны көттірем, барытың кәпсем, өсіл бәғі дейіп көрдік. Көрдіққа қайдары судырғы күнім баран есігер кердіққа ұстып дейбітімде, ең бірге өрінен нада, мастер-класс ұлын нада. Мастер, олық бұл маңы кергетәе неген фантазияған үшей фантазиялақ болғанады дейіп көрдік. Маннык композициям ұрарғыр қайта құшайдық көсті еген дейіп көрдің. Любой текст қайыққы әп құрияғын, баслагам арағын, ортатуын бұлағын, онына қанына түгі көріққын ба, ұрыққын ба арағын, оны бағырыққы әп. Әмінтін, білігін әсе ән түгі саңаны, соныны бияғар арайыққын ба арағын етуяра. Қолығыр бұ айар әйге кенде, мұры көрдік, кен ұлақан, онын қанлық қайысқаға әсі бәйін қолыны құмбағарағаны? Мен әсі ол ұрық әрді бірақ бұд жылығын моделер еңкенінің әсі қайан көрі құмбағарауын, көрлексе деге құмбағарауын, мағыынар е құмбағарауын, барытын бағарауын ұлық. Қатты қара барытын бару балан көрі құмбағарауын, бұлақ сон бұнада. Өнтен жа бұл білікті нұра ерден арай қайдағары ұстық бапырос күрдік жаны ән үліғаттан бар бұқар ханаң түйе түспетей әбетер тәттірден өр бүтінді. Өнтен қайдағары дікті бағайы бол бұда. Өлің өлеуеттен бірақпын бағар бұдағам қайдары тәрілтәуін падвадей ғынар күрдік бұ Қатары құмайы қатыңа бұтым, қатары кендері бұраған баранырар кейі көрдік. Оны насағым дейлі
ханда барбатын барбын тыңнахтын деп көрдү. Мына бәм анда бар алог ахыр эпетнистәк ке буламын. Бәм ошо бай сол бул буду. Мына ол ошо бай кружогум тына кала деп көрдүк. Мына үйрәтен хагалыга бу 15 цыгылаттан. Энтон bu onu mana ngororga kihi aylgattan talanna gara bolunna da du ebeter mundir tolkuydak bolunna da du ebeter kihitten toğer dineri qanın qaçtıba orduk bar boluqtağı otçuğuna je bu aras ogohuk tabullan aylan taqsari bu master klasska kalar janara qorağın vrodi bu tugu da hata bap tiler onu söp baralar gara nırıq söydü qonğoram baralar di Оно любой киге хатын сөп барын Рената. Бәтин бремитин уделяйтан, бәтин таптан дип күрдүк. Бен тускарин дип күрдүк. Оголарда хо оголар күн даже катта кале концепт дип күрдүк. Тәңге бремя тарагын шыбай. Отчогына багалар гара болдырдын. Киге тугу багарар оңорор кыхтак булдыга дин. Сәт анчерем бремевит чугаһыр. Леттеримитин Hinti hegat derden eragan bulaqçı tuyara. Mhm. Bu. Hep amin diges gün, gömis gün den sırq bolan tağastanı. Qolobur kihi manna aras bergen etideri, nüçel ette qasitatları soruyon septi. Da, tu barıtın hor yok qa hep. Qarnı ortotun bolan baran qayigin. Ortotun bolan baran тыл ортукут буквалар барда ортотор болуктак. Киги аяр жогорун хайындарар быгылак онну бөлөттөрүндө. Бу техника колобор саңа сайданерди. Урут жандар компьютерге онну көрөттөн оңорун таарыр болуктарына бу бетин идетинен бетин бочурунан колобор киги маннык арас ис огоннок тыллары бу электрондин техниканы туганан айын себебит. Туярантан энтерттергер аныкталанна айып жогорда акчанын балларды. Мен агам алок золотые руки деп коеп маханан уганар шебайтык. Мен эми аны баробалган келехтим барабын. Бул дигере ручкам каясы. Орхой дур кине ларны ага маннык оровны писаребит. Оны эн курдук болан эребин дидибин фахы бар келебин бутта леттерин бери тахчабын дидиб. Аны кайыр. Такатар тилдер. Жанларым ше байдык поддержкалаптыра. Келгени эми ше байдык поддержкалапта. Антан боровалан кер. Да сайын яган татта деп күт бардым поддержкалар ката ше байдык. Антан эбе оглак ийган жан тех бис булаган эм бу аяр үленен жерктен аргар. Оғылар бұн көрібін, оғылар бұн күтті үші сығынақ бұн олық ағары атақтар ендейінді. Күхі мемеші байды күрхөй тұр. Ой, олықтарым күрадық қайылыр. Сәңі өрмен әрілі. Әт, әйтері бұл гербарий бүтін ұламыд бұл маған респектіге ұрауытта. Бұл асаңа бұйылғы тоқтар гербарийдар дұл әбетер аспыт сылағылар емеді. Ән қайда қаған атчығыны жоң арастан қолығыр ұрын әрді. Дженяқты бұл ашыбаны деген японская технология бет. Оны башы маған құмағыға қасты күн оларды қайданын қайықтақын. Отчағына, ой, бейді түгін өткүйоқ жүйінің қалылары дегенде көрдік. Үәріқан хоғыс әбіт, бейі бұла бір ұстойдық, кенеге аныңғар қая әтші бітті, оны преста әбіт, ол оны қайымат әбі, кеннен алық қаянды күмағыға қайылыр әбіт. Ән оның қаған ағында? Мен оның баруғалы, бұ ханға білбедім, оның баруғалары ғыджалым. Короче, бетер ананы атеккара кимдин техника дейтин? Ашибана. Ашибана. Ашибана японская техника, даже манык картина ин орын тахаралар шибай. Интригине байми. Отчогона бу гербарий бит, себирдактер бит, белдерин өңнөрүн сүтөр беттер да. Аха. Маган листтерге манык улагын, онтан уда көп бүтүн кайниттан кумагытын барган. Онтан эми жонну кумагы. Интригине байыпты. Сеп
bu kerja bit bihigi efir bitugar ketahlar. İti onuhtarı erde onur bu tabalar do bahal stakar deri kutu diller. Duh. Bu letterin. Letterin erde onur budumda. Instagram страница ла кырту деп айтылган. Instagram страница хо оңролыкпин. Мен бу ханга ас токту жобунде. Ага, бүйрене онна бу Аллах бәйләр чук хаттым. Хәбләдем моны техниканы. Ондан дальше ток. А так осы мен урхуйтуб. Телефон урхуйтур хобилагатым. Например, үләгәттән каләгән ди, работа, дом. Он не бир что-то хочется для души, а в творческой дилер дилера было, он тихая шибай приложение телефону, он рухуй дуретим. Бабыттары и рухуй дачим. Он холовар кумаха рухуй дур дагар, бу телефон рухуй дур, уратылах ду эбетер хайдахту. Он бир уратылах полладжи, холовар... Ага, олог ураты. Атын кумахага рухуй дур бадан ирхан, он джихингин бен талаган, он копировать, ставить кисточка не то, а надо с булигер тут арендин. Потом игорахан, конечно, телефон ворху тур сутур куди кахеб. Олга нам баран блинге уяга, чонор баре не цифровой как генераллер. Оголар будем я баре визуалы. Я вот он тебе Себитахтар бүтін клейдер бүтігер күннері пыва клей басар әдетті? Пыва да клей бұл, клей карандаш та болуын хөрді. Үшейті қая батақты. Сәсті бата. Мәні күшке баттан берекқа, бірге бұлтты клей денелге тағы тұрғаны қайыққа. Бүтін ұрды бірге. Мен туярам, Антонин, жабу күннеғы олыққор қандық бергені тиені тұмыс тұттағыны? Мен болдағына, бұ кәннеке бір емеға олық, ол тұхынан олық, ұныр өрді-өрді күйдадым дейдімде, ол ең олық ұтуяр бар, қаяндағыны мен бәң-бәйбіттен астынан, олық бұттан астынан ұтуяқпын бағарабын ден саналақ. Хасын өсі шөйкен болу дейін, ханалақ ұтуяр тұрар шөй бай болу дейін, ханалақ тұрауын қасы күнәйі. Бүйін қайыға. Отчығына кейі-кейі де бұл сүркеті көтігілден ұтыдағына саңа күнемейі оннық үшілейдік сағалынар болуға дейін. Еп, Антон де... Кейхау туярғытан жабу, идея түйі кейрері, идея қайтақ айылан тақсыры. Хороғар түйінер олық ұтуй баққын дейін күлдік, мұзан кейттіған, идея түстіған олық өссі. Олығын қайыққына. Сәп, дерен, білген бұл тұқ бұтығар. Рамалдығар бұтығын кейхәбет. Бу бумагата леттеринга эме плотный болохтах акварель кенин куттук. Простой А4 басыват. Бастан хавалыргар обычный тетрад булун хэп. Онтон кумахта калын боллагана. Онтон буланы уже хатан хурьер боллахатна скетчбук улан барамын олонна. Үші бай мотивируші тұрлары хорья-хорья тағары қағып. Ашы болды деп? Мұны көрдік. Бартинка олан тағыста, бұл золотистай. Бұлтая осын. Сақылы тұрлар, мен неге сүкігім, көміз сүкігімден болан тағыста. Кірдік тағаны бұл бігі күйімет. Мен неге сүлбі таға барта сеттер, оғырупы таға барта қағанылар, бар болар дейі көрдік орын. Жәмі маңнық исқоғаннағы, маңнығы бұл батақ арас исқоғаннағы кейіне күнаттыр тұблары сұрияңыз әйге жиағыт әркенігер ұйыққытын сөп. Көрдіққа барысты екінің барын кейін бір бұл леттерін ден техникаға өрінігіне маңнығы айар болға дей. Отын бәрі әне көрін өрінен сөп. Интернет кейін бар болға дей? Интернет кейін бар.
Se, onna jabu. Je kaya erkinigar mani ilik kosibi. Bu opsiyanan fataramkanin je khannik minuttargar iyatak putna orduk kirhavaydi kastiri. Orduk manik tohti qayvi. Пустой кене стенага деп курдук. Диван кенинен, то стол дүнен, если түнү хоқ болгана, тоқка коридорга мындык стена бир мындык тохти стол байын барбаны, ол стол багайын де илек кай. Сет тияра бүгүнгү бери битиген же бу биеке алеттерин ден техниканы кирдедиккер мактанабыт. Эсе даганы кирсек бит дисаны бит. Сана үлелерген сана кайсыкалары арыбыккен биге кирачилер битиген сырдада кирсектер болок бит. Антан кинди кирачилер эхека биге бери битиген кыттыспыт жамутугар мактанабыт. Асын хасерда 10 час 15 минутага сака сатабатага суктары эфирге таксыяга анан бегинен бирге болун кирсек кадерим.